An tEarrach le Cormac Ó Cadhlaigh as Slí an Eolais. Bíonn tosach an earraigh go fuar fliuch fiain agus go crua gaofar garbh. Ach de réir mar a bhíonn an t-earrach ag imeacht, bíonn an aimsir ag dul i mboige agus i mbreáthacht. Is gearr go mbíonn an ghrian ag dul i bhfeidhm ar an talamh a bhí ina chodladh suain i rith an gheimhridh, gan rian anamna ann. Agus leis sin tosaíonn bláthanna an earraigh ar a nduilleoigíní a oscailt le grian. An nóinín is túisce a thaispeánann é féin. Agus ansin an plúirín sneachta. Agus an sabhaircín, an fear bán agus an tsailchuach. Tagann fás nua faoin bhféar agus ní fada go mbíonn an talamh faoi aon bhrat daor glas úr. Bíonn na crainn ag sceitheadh agus roimh dheireadh an earraigh bíonn siad go léir faoi dhuilliúr breá tiubh trom. Agus bíonn na crainn torthaí sna húllóid clúdaithe le bláthanna bána agus le bláthanna dearga. Na beithígh nárbh fholáir a chimeád istigh sa dúluachair, bíonn siad ag iníor dóibh féin sna páirceanna glasa a bhí go lom lán dóite i rith an gheimhridh. Bíonn na huain óga agus na meannáin go haoibhinn ag damhsa ar na bánta. Ansin is ea a thosnaíonn na héin ar chanadh go ceolmhar ar chraobhacha na gcrann. Is gearr go bhfeictear iad agus blúiríní féir agus tuí agus cleití agus fionnadh agus olann agus caonach á thabhairt leo acu. Ag déanamh a neadacha sna crainn agus sna sceacha, i bpoill na mballaí agus faoi dhíon na dtithe. Bíonn an feirmeoir go gnóthach ag saothrú na talún, á leasú agus ag cur síl. Bíonn an fiach agus an t-iascach faoi lán seol ag lucht spóirt, agus lucht na lúthchleasa ag cleachtadh iomána agus peil agus ag déanamh comórtais báire ar fud na dúiche. Ó Lá Bealtaine amach bíonn breis teasa ag teacht san aimsir. Bíonn boladh cumhra le fáil ón sceach gheal agus ón bhféileann ar thaobh na mbóithre ar fud na tuaithe. Bíonn na gairdíní lán de bhláthanna cumhra ildathacha. Agus gach coill agus garrán go binn ceolmhar le caoin-ghuth na n-éan. An tEarrach le Cormac Ó Cadhlaigh as Slí an Eolais. Bíonn tosach an earraigh go fuar fliuch fiain agus go crua gaofar garbh. Ach de réir mar a bhíonn an t-earrach ag imeacht, bíonn an aimsir ag dul i mboige agus i mbreáthacht. Is gearr go mbíonn an ghrian ag dul i bhfeidhm ar an talamh a bhí ina chodladh suain i rith an gheimhridh, gan rian anamna ann. Agus leis sin tosaíonn bláthanna an earraigh ar a nduilleoigíní a oscailt le grian. An nóinín is túisce a thaispeánann é féin. Agus ansin an plúirín sneachta. Agus an sabhaircín, an fear bán agus an tsailchuach. Tagann fás nua faoin bhféar agus ní fada go mbíonn an talamh faoi aon bhrat daor glas úr. Bíonn na crainn ag sceitheadh agus roimh dheireadh an earraigh bíonn siad go léir faoi dhuilliúr breá tiubh trom. Agus bíonn na crainn torthaí sna húllóid clúdaithe le bláthanna bána agus le bláthanna dearga. Na beithígh nárbh fholáir a chimeád istigh sa dúluachair, bíonn siad ag iníor dóibh féin sna páirceanna glasa a bhí go lom lán dóite i rith an gheimhridh. Bíonn na huain óga. agus na meannáin go haoibhinn ag damhsa ar na bánta. Ansin is ea a thosnaíonn na héin ar chanadh go ceolmhar ar chraobhacha na gcrann. Is gearr go bhfictear iad agus blúiríní féir agus tuí agus cleití agus fionnadh agus olann agus caonach á thabhairt leo acu, ag déanamh a neadacha sna crainn agus sna sceacha, i bpoill na mballaí agus faoi dhíon na dtithe. Bíonn an feirmeoir go gnách ag saothrú na talún, á leasú agus ag cur síl. Bíonn an fiach agus an t-iascach faoi lán seoil ag lucht spóirt, agus lucht na lúthchleasa ag cleachtadh iomána agus peil agus ag déanamh comórtais báire ar fud na dúiche. Ó Lá Bealtaine amach, bíonn breis teasa ag teacht san aimsir. Bíonn boladh cumhra le fáil ón sceach gheal agus ón bhféileann ar thaobh na mbóithre ar fud na tuaithe. Bíonn na gairdíní lán de bhláthanna cumhra ildathacha agus gach coill agus garrán go binn ceolmhar le caoin ghuth na n-éan.